Ukanga umwami unyora ushyitse hasi. Uwakubonye utemba aza kubona utamba. Gumya umutima mundi, seruka ziraje. Ikibazo kijanye n'igarukanwa ry'intwaramiheto z'u Burundi ziri mu makungu. Iki kibazo nico nagomba yuko uno musi tuganira muri iki kiganiro kigira gatanu co kuri CDP TV. Nagomba mbwire Abarundi n'amakungu ingene vyagenze kugeza aho amakungu avuga ati Abarundi, abasoda b'Abarundi 1000 nibo bashonogwa ku nteko ziri muri Somalia, kandi imbere yaho bari basavye yuko igihugu kimwe kimwe mu batanga abasoda bo muri Somalia gikurako abarenga 200 kugira ngo bose banganye abasoda bava muri Somalia. Vyagenze gute? Leta ya Somalia yagiye i Buraya muri Union Européenne, isaba iti: "Twebwe twashaka yuko mudufasha gutegura abasoda bacu, tubategure neza bagwanye El Shabab." Union Européenne iti: "Nivyo, mu vyo musaba ni vyiza, ariko ntidushobora kubafasha gutegura abasoda banyu ngo twongere tubandanye dufasha barya abanyamahanga bari iwanyu. Nimutore kimwe." Bati: "Ico dushobora kugira nuko twubaha amahera yo gutegura nk'abasoda 1000, hanyuma kuri barya abanyamahanga bari iwanyu hakavako 1000 mu gihe muzoba muhejeje kubategura." Nuko vyagenze. Somalia imaze kuvyemera, baca barabaha ayo mahera, ariko bavuga bati: "Ku kiringo kingana uku, abasoda 1000 bari muri ziriya nteko z'ibindi bihugu ziri iwanyu bazoce bagenda." Bamaze kuvyumvikana, baca bikorokereza kuri Union Africaine. Union Africaine, co abantu benshi ngira ngo batazi nuko Union Africaine ikora nk'umukomisiyoneri. Union Africaine nta basoda igira, ibakura mu bihugu bibafise. Union Africaine nta mahera igira, iyakura mu bihugu bigenzi canke mu mashirahamwe magenzi ayafise. Nuko rero iyo iri hagati y'abafise abasoda n'abafise amahera. Union Africaine rero ivyumvise iti: "Nta kundi, ko mwamaze kuvyumvikana, reka dusabe ibihugu vyatanze abo basoda kugira ngo bigabangane abavayo bake bake." Ibihugu bimwe bimwe mu vyatanze abasoda bivyumvise biti: "Twebwe ntidushobora kuvangura abasoda bacu, kuko tugomba ko bagumana ubumwe, tugomba gukura abo bamwe ngo bagende abandi bagumeho, bagenda bose canke basigare bose, twebwe ntidushobora kurongere tubavangura." Hanyuma kubera bobo basanzwe bafise ababafasha, basanzwe bafise abagenzi, baca bariruka basaba ibindi bihugu bigenzi vy'i Buraya, vya Amerika n'ahandi bati: "Nimudufashe, abasoda bacu bose bagume hariya, bazoveyo mission yabo yaheze." Hari ibihugu vyinshi rero vyaciye bifasha ibihugu bigenzi vyavyo nka Kenya, Uganda, Ethiopia. Hari ibihugu vyabafashije kandi ndabizi, n'amahera batanze ndayazi, ariko ntibikeneye yuko tubivuga canke tuvuga amahera batanze uko angana. Uburundi nabwo bwihaye akato butakigira umugenzi. Uburundi bwihaye ibara mu makungu butakigira umugenzi, ntibugira uwo butakambira. Nico gituma aba amahera abandi bayaronse, Uburundi nabwo ntibwaronka, kuko nta nayo bwasabye, nta n'uwo bagisaba bafise. Nuko rero ibindi bihugu. Biritaho abasoda bavyo bagumayo. Ico gihumbi rero cari kugaburwa n'ibihugu vyose bifise abasoda mu gihugu ca Somalia, gica kiva ku Burundi gusa. Nico gituma rero abasoda 1000 bavuye ku Burundi bategerezwa gutabaruka, bategerezwa kuganuka. Uko rero kudadaza kwa leta y'u Burundi, mwarumvise Révérien Ndikuriyo igihe yariko agisha inama abakenguzamateka n'abashingamateka, yavuze ati bazogerageza kugira ico bita mu Gifaransa contrat bilatéral, amasezerano akozwe hagati y'ibihugu bibiri, hagati y'u Burundi na Somalia. Niyo bavuze ngo bagomba kugira, kubera ko bumvise ko Somalia yaronse amahera yo gutegura abasoda bayo ngo baje muri urwo rugamba rwo kurwanya aba El Shabab. Uburundi nabwo bati ko twavyumvise, reka tuyajyeko. Mbega mwibaza yuko Somalia yagiye kuyarondera ngo yahembe Abarundi, canke yagiye kuyarondera ngo iyifashishe, yongere ifashe abasoda bayo? Naho badadaje ngo batware igice, ikindi gice kigumeyo, ninde azogihemba? Abasoda rero bari muri Somalia nta yindi nzira ihari atari uko batabaruka, atari uko basubira mu gihugu cabibarutse, abasoda 1000 bose. Twagomba rero dusubire tubwire abo basoda, izo ntwaramiheto ziri muri Somalia, yuko zokwitegura mu mutima ko zitegerezwa, abari kuri rya liste bose, kirya gihumbi bari kuri rya liste bose, abakiri muri Somalia ntibirwe barabandanya badadaza, nibatabaruke. Ico ni ca mbere. Ica kabiri, nagomba ko leta yohagarika kuza irabesha Abarundi. Ubwo bubeshi ni bubi, kandi ivyo mpejeje kuvuga barabizi ko ari uko vyagenze, ariko kubera bagomba kwama banduzanya n'abantu, banduzanya n'amakungu, baca bagenda ku maradiyo ngo e mama ni Buyoya, e mama ni Kagame, e mama ni ba Rugereka, ni bande, ni bande, bakaja bagenda gutuka abantu, kandi bazi yuko ivyo bariko baravuga ari ibinyoma, babatukira ubusa. Nibahagarike, naho bizodushikana kuba tuzi ukuri aho kuri, mugabo tukabandanya tuyamenya abatwenzi, tukabandanya twiteranya n'amakungu, aho bizodushikana. Kaba nagomba kandi kubwira akajambo intwazangabo, nako intwaramiheto z'u Burundi aho ziri hose, aho ziri mu makungu, intwaramiheto ziri mu gihugu ca Centrafrica ndazikeje. Hariho udukosa duke duke izo ntwaramiheto zagize, turabizi, ariko turazi ko vyavuye ku kudahembwa, vyavuye ku bukene, vyavuye ku nzara. Ariko abanyagihugu bo muri Centrafrica bafata abasoda b'Abarundi nk'Imana, uko barazi kurwanira amahoro. Turabakeje, muri intwari, muri intwari. Ikindi twagomba kubabwira nuko perezida wa Centrafrica aheruka kwicara hamwe n'abo batavuga rumwe, n'abo bari bamaze iminsi bagwana, bagomba bumvikane, hagaruka amahoro mu gihugu ca Centrafrica. Mu gihe rero hirya y'ejo amahoro niyagaruka, aba intwaramiheto zacu zigatabaruka, zikagaruka mu gihugu cazivyaye, zize zigaruke amahoro. Ku ntwaramiheto nazo ziri mu gihugu ca Somalia, so muri intwari, muri intwari. Amakungu yose arazi ko muri intwari, ko mwitwara neza, ariko. Nagomba kuvuga nti hari umuvyeyi gito, ube gito bwiwe usanga bukora ku mwana. Hirya y'ejo amakungu niyasubira gushonora abasoda muri Somalia, azosubira ahere ku Barundi, kuko leta y'u Burundi ni leta y'igito, ni leta yikuye ku bagenzi, leta yikuye ku bahora bayisahiriza, leta yihaye akato, leta yiyubakira ko nka nyabumba, leta itakigira umugenzi. Abagenzi bodufashije, abagenzi bodusahirije, bose ntibakiri abagenzi ba leta y'u Burundi. Tukaba tubabwira tuti: mubandanye mugira umutima rugabo, mubandanye mugira umutima wo kugwanira amahoro, wo kugwanira amahoro ku isi yose, kugwanira amahoro muri Afurika, kugwanira amahoro mu karere kacu ka Afurika y'ubuseruko, kugwanira amahoro mu gihugu cacu c'u Burundi. Ntwaramiheto muri mu Burundi, ari na mwebwe muza muragenda makungu, muri intwari. Twarumvise ku maradiyo atandukanye muri iyi minsi abasirikare bato bato bidoga, bitotomba, bavuga ko badafashwe neza, bavuga ko agashahara kabo kadakwiye, na cane cane ku vyerekeye twa duhera batanga tw'uburaro, yuko tudakwiye. Numvise basaba bati: dusabye ko Inama Nshingamateka na Nkenguzamateka kujya yicariye ikibazo cabo muri Somaliya, yicarire ikibazo c'iwacu, ni ukuvuga c'abo basoda bato bato. Hagomba kubabwira nti leta y'u Burundi yicarira ikibazo c'amahera binjiza, ntiyicarira ikibazo c'amahera basohora, kuko ntayo bafise, ntayo bafise. Nari nabivuze, barihaye akato, barikuye ku makungu, barikuye ku bodufashije gutora umuti w'ingorane nyinshi, harimo n'izo ngorane zanyu. Mube muragumya umutima rugabo, murinde, murindire, mugumane uwo mutima wo gukunda Uburundi, mubandanye umutima wo kurwanira amahoro. Turazi neza yuko arejo bundi tuzokogorora, kuko ngo burira ntibutera ku mpeshi. Murakoze. Bariwe n'abakwanka Burundi, ariko Imana irakinga. Humura, ntacyo uzoba Burundi, seruka rukambye ziraho. Gumya umutima mundi, seruka rukambye ziraje. Gumya umutima mundi, seruka rukambye ziraje.